E wonnerschéinen gudden Owend. Ech begréissen Iech ganz häerzlech fir eng nei Emissioun vun Televisioun Steesel. D'Waasserversuergung an der Gemeng, dat ass en Thema. An zu Heeschdref, do gëtt jo d'Waasser nach, do gëtt jo nach eng Quell opgefaangen, déi dann an d'Duerf verdeelt gëtt. Do waren elo Aarbechten, déi uluchen, fir do dat alles ze verbesseren. Déi néideg Explikatiounen duerfir huet eis de Manuel Sbarra, Responsabele fir d'Waasserversuergung an der Gemeng Steesel, ginn. Gudde Mëtteg, mär stinn hei zu Heeschdref bei der Quellefaassung an der Kiel, déi 1930 hei erfaasst ginn ass, wou mer elo festgestallt hunn, mir missten dat e bësse sanéieren. De Projet leeft awer scho 5 Joer laang an déi 5 Joer hu mer missten esou vill Demarchë maachen, fir dat kënnen an d'Rei ze setzen. A vue que dass elo endlech ugaangen ass, fläisse mer eis, well jo wéi gesot déi Quell hei soll erneiert ginn, ersënnert ginn. An deem Moment misste mer d'Quell ausser Betrib huelen, fir dat kënnen méi hygienesch ze maachen. Dobäi hu mer esou vill Virfeld, esou vill Saache gemeet, andeem dass mer Bohrunge gemeet hunn an den Hiwwel gemeet hunn, fir ze kucken, fir d'Quell nach méi grouss kënnen erauszezéien, andeem dass mer méi Meter Cubë gingen erausfaassen. An du hu mer 5 verschidden Etappe mat Bohrunge gemeet. Fir Iech matzedeelen, dass mer dat méi hygienesch maachen, wéi gesot, hu mer e grousse Bac bestallt. Dat heescht, mir hu mat enger Firma, eng Schwäizer Firma, eis e Konzept maache geloss, andeem dass mer e Bac hinnerstellen, wou déi ganz Quell Afaassung mécht, plus hygieneméisseg, plus kënne mer kontrolléieren, wéi d'Temperatur, d'Turbidéit ass, esou dass mer kënnen aus Waasserservice direkt reagéieren, andeems mer d'Quell ausser Betrib huelen, wann eppes Schlëmmes dra wär, oder fuerderen, wa méi Waasser gebraucht gëtt. Dat ass de Waasserbehälter vun Heeschdref, deen hu mer och ganz sanéiert. Mer hunn domadder ugefaangen, fir dass dat Waasser, wat mer kënnen notzen, och propper an hygienesch gelagert ass, andeem dass mer de Leit Souvill gutt Qualitéit bidde vun där Quell, dass och de Maximum ka profitéieren, andeem dass och gesitt, wéi d'Waasserbonn dran ausgesäit. An dorops hin hu mer nach en zweet Verfahre gemeet. Ech meng, mir sinn déi éischt Gemeng hei am Land, déi dat riskéiert hunn, fir Waasser souzesoen, wat vun enger Quell kënnt, wat normalerweis méi kallekhalteg, wou all Mënsch weess, datt méi Kallek dran ass, hu mer e Verfahren, wat schonn 20 Joer vun engem Lëtzebuerger entwéckelt ginn ass, hu mer als éischt Gemeng hu mer probéiert, dat doten integréieren. An deem wou d'Quell momentan 22 bis 21 Meter cube d'Stonn bréngt, dat heescht 500 Meter cube den Dag, hu mer eng UV-Bestralung. Mer hunn no der UV-Bestralung eng Chloratioun iwwer d'Ejektioun an da kënnt an de Waasserbehälter. Dat heescht, d'Qualitéit ass da garantéiert. Dono, wat erausgeet an d'Uertschafte wéi Mëlleref, Hënsdref natierlech, en Deel Steesel, hu mer extra fir d'Leit, E Verfahre gemeet, wou ech Iech erkläert hunn, mat enger Diod dran, dat heescht op normaler Basis, Waasserbasis, duerch den Duerchfloss gerechent, ass eng Diod dran, déi de Kallek, deen am Waasser ass, ofsetzt. Dat heescht, mär verkaufe jo als Gemeng Kalwaasser, a beim kale Waasser ass et esou, dass dee sech a Form vu Pudder ofsetzt. Natierlech beim waarme Waasser, wou mär selwer jo net traitéieren, dat ass jo all Stot eenzel, Kann dee sech erëm weiderbilden, dat heescht, dee setzt sech erëm un. Do wär et awer net schlecht, wann d'Leit sech géingen e bësse méi interesséieren dofir. Si kéinte jo dann iwwert d'Gemeng fueren, bei eis am Service nofroen, wat se kéinte maachen, anstatt eppes Chemesches an hiert Netz ze maachen. Mär hunn et probéiert, op eng ganz natierlech Aart a Weis, wéi ech gesot hunn, op eng Diod ze maachen. Dat heescht, d'Waasser ass d'Qualitéit hogenee d'selwecht, ass guer näischt g'ännert un der Struktur. Et ass just, dass de Kallek, deen am kale Waasser ass, deen sech net méi un d'Maueren usetzt, un d'Wänn souzesoen usetzt, awer beim waarme Waasser erëm usetzt duerch d'Ophëtzen. Ech mengen, mir als Gemeng sinn nëmmen zoustänneg fir d'Kalwaasser. Mär kënnen awer de Leit gutt Rotschlo ginn, fir hiert Waarmwaasser och ze traitéieren. D'Opstocke vun 220 Kilovolt op 380 Kilovolt war an de leschte Wochen a Méint am ganze Land en Thema, souguer och hei bei eis op eiser Antenn. Ech hunn elo e klengen Reportage hei fir iech, wou der e bëssen d'Geschicht gesitt vum Dispatching vun der Cegedel, der heuteger Creos, wat och e Stéck Geschicht vun der Steeseler Gemeng ass. Et war uganks de siechzeger Jore vum leschte Joerhonnert, wou d'Cegedel, déi heutig Creos, e grousse Verdeelerposten zu Heeschdref gebaut huet. Hei gouf d'Stroumversuergung vum ganze Land garantéiert. Och eng Wunnengsanlag fir d'Ingenieuren, déi den Dispatching Dag a Nuecht besat haten, gouf opgeriicht. An esou ass d'City Cegedel entstanen. Eng Anlag, déi lo am neien Joerdausend et net méi wäert esou ginn. Hei awer en Témoignage vun deene leschte Pionéier aus dëser Zäit vum Dispatching. 1964, dunn ass de Câblage gemaach gi vun der 65 Kilovolt Säit an un der 220 Kilovolt Säit, dat war d'CI an d'Rendel déi huet den Ausseposte gemaach, d'Sectionneure mat de Schalteren. Zwou Leiter fir ganz Lëtzebuerg sinn do zesummen gelaf an déi koumen, zwou Leiter, eng duebel Leitung koum vun Tréier. Dat war déi Zäit déi eenzeg vun et Duerf fir d'ganzt Land, ech schwätze vun 220.000 Volt Leitungen, déi koum vun Tréier. An do war awer nach aner Lieferanten, dat vill, déi hate vill méi eng kleng Envergure, dat war d'Total. Total ass eng Société de transport électrique, déi huet der Arbed gehéiert, déi huet och, d'Arbed huet jo all Stroum do gemat gehat, wat si iwwerflësseg haten, hunn se an d'Cegedel eran gepompelt, fir en hëllefen do bëssen, mä dat war och méi präiswäert nach wéi den däitsche Stroum. An du koum no an no koum jo nach. D'Feiern derbei, S-Sauer derbei, de Bëchesch vun S-Sauer huet Stroum geliwwert an d'Land, de Feiern huet och geliwwert, awer dat war ganz, dat war Spëtzestroum, wann vill hei am Land verbraucht ginn ass, dat war speziell géint Mëtteg. An dunn ass nach eng aner Saach komm, wéi vill Leit elektresch Heizung haten, do war et einfach nuets, well mer misste méi Stroum hunn wéi am Dag. An da sinn déi Turbine vu Veianen, da sinn déi erbäigezu ginn, well déi andauernd Stroum, Stroum gemaacht hunn, an ass dann an d'Netz eragepompelt ginn, fir déi Picken do vun déi dann ewechzekréien. Majo, hei stinn ech virun der Dier vum Dispatching zu Heeschdref. Do ass d'Verdeelung vum ganze Land kontrolléiert ginn. An dee Raum, dee war quasi 24 Stonne besat. An do sinn d'Pannen dann enregistréiert ginn an d'Ekippe si geruff ginn an rausgeschéckt ginn. Mir hunn am Fong net d'Aarbecht gehat, mir hunn wäit ronderëm gekuckt an dat a mir hunn dat gemaach, wat wat d'Cheffe gesot hunn. Wann déi gesot hunn, hei mir mussen alleguerten an den sauren Apel bäissen an an derwidder goen, Dann hu mer dat, hunn dat gemaach an nit laang gefrot, hei ass nach en aneren do, deen et ka maachen. Well mir ware vir, vir, vir bäi an an fir, fir do eng Hand mat unzeleeën. Also eng, eng, déi ech ganz gutt Erënnerung hat, dat hu mer d'Äiskatastroph genannt. Do war e Wanter gewiescht, ech weess net méi, wat war dat, 66 gewiescht, do war hei am Land derboossen eng Keelt gewiescht, datt d'Leitunge gefruer waren. Dat heescht, dat war net schlëmm, mee do ass enke sou Reen an déi Keelt mat erofgefall, datt dat op de Leitunge peche bliwwen, datt Äis entstanen hunn, d'Leitunge sinn ëmmer méi déck ginn, bis se de Laascht net méi ausgehalen hunn, si se. Duerchgefuer, erofgefall. An dat war fir, dat hu mir d'Äiskatastroph genannt. Dat war eng Katastroph, well do war ganz grouss Géigend, déi hat kee Stroum. An Du si mer och den Dispatching, déi déi Zäit haten, do si fräigestallt ginn, déi missten an d'Éislek goen, fir do d'Massen ze trëppelen an déi Leitung an dann hëllefen do mat opzeriichten. Do war d'Equipe Lausch emol dobei, do waren aner Leit dobei. Do war, war mer zwou, dräi Wochen am Éislek. An der Kéilt do geschafft, déi Monteuren, déi do waren, a mer sinn entweder an de Café iesse gaang oder bei de Bauer, wann deen ons geruff huet, sot en, Déi aarm Jongen, kommt eran, ech hunn eng Zopp gestopp fir iech. An dat war. Mir hunn duerno gesot, déi Äiskatastroph war eng flott Zäit, well d'Leit gemierkt hunn, mir brauchen déi doen, komm mir kucken, datt mer deenen eppes ze beschte ginn, egal ob Brandwäin ass oder eng Drëpp oder esou, datt déi Leit méi schnell schaffen. Also wat ons net drun beweegt huet, fir méi schnell ze schaffen, mee mir hunn en esou flott fonnt, mir wollten do bleiwen. Dat war eng schéin Zäit. Mir gesinn, dass hei am Land d'Bevölkerung, allgemeng kann ech soen, d'Bevölkerung wollt der Tëschler hëllefen, erëm op d'Been ze kommen. D'Kleenwerk, de Vollschäpper, mäi Papp, an de Lang, den an ech, wéi gesot, iwwer nach do. D'Tierke, jo, en Treverer, dee war am Büro gewiescht, Karius Carlo war am Büro gewiescht, duerno koum nach Wilmeche Pierchen an ech koum dohinner, well wéi de Schéinche gestuerwen ass, koum ech dohinner. An se hunn mech dann dunn, d'Direktioun huet mech Chef, Chef do ernannt gehat, obschonn, obschonn de Wilmes Pierchen virdrun do gi war, mech si Chef ernannt do gi gewiescht. Mir soen haut nach mat dem Bommeleeër. Dat ass ugaangen, dass an enger Leitung nuets, D'Ridd ofgefall sinn. Den Dispatching huet gemierkt, well e schonn eng Telecommande hat, déi d'Meldung bruecht huet, do an do ass e Schalter gaangen an dann ass festgestallt ginn, tëscht Punkt A a B, wéi mer elo nennen, wéi déi Leitung gelaf ass, déi ass ausgeschalt ginn. Wat ass ëmmer gemat ginn, wann eng Leitung ausgefall ginn, gefall ass, ass eng probéiert gi fir anzeschalten, wat net gehalen huet, wa se net d'Schalter, d'Schalter net derbann bliww sinn, dann ass gesot ginn, hei Jongen, do trëppelt der den Auto an da fuert der op d'Streck an dann trëppelt der déi of. An dat ass och gemat ginn, bis mer d'Réckmeldung krut hunn, Chef, kommt op d'Plaz kucken, hei läit d'Leitung um Buedem an da sinn een oder zwéi Massen. Déi musse gesprengt gi sinn, well do leien och um Buedem. An dat war den Ufank vun enger Serie vun Attentater, déi d'Zéchsal huet missen an do materliewen, wou an eng Rei vu Joren op ville Plaze Maste gesprengt gi sinn. Op där Leitung, op déi aner Leitung, an alt esou schro, dass se ëmgefall sinn an aner Masten matgerass hunn. An dat waren déi Gittermasten, déi doen, an déi mat, déi louchen um Buedem. An do huet d'Ekipp vun Laroche, vum Dispatching, provisoresch flécke gaangen, mat Hëllef vun Holzmassen oder aner Geschir ass dat gefléckt ginn. An dat war eng béis Zäit, well een am Ongewësse war, wéini a wou schloen dann déi Bommeleeër, wéi se dës Gänsefüße genannt gi sinn, wéini schloen déi erëm zou a wat geschitt dann? An do huet. Do ass eng Saach entstan, dass se elo esouguer bis an de Ministère komm dass mer, mir an d'Leit dobausse wierklech drop gelauert hunn oder verlaangt hunn, dass dee Bommeleeër soll d'Handwierk geluecht kréien. An leider Gottes, entweder ass de Bommeleeër oder seng Mataarbechter sinn déi net méi do oder se hunn de Courage net méi fir nach esou Attentater, wéi mir dat genannt hunn, fir déi nach ze maachen. Dass mer no nach haut nach, wann ee mech freet, wat hälts de dovun, soen ech, ech maache mer keng Gedanken méi driwwer, mee well dee fanne mir ni. Dixit. Voilà, e bëssen Ënnerhalung muss sinn an mir weisen Iech elo op Nofro vu verschidde Bedeelegten nach eemol d'Feier vu Salut au drapeau, wat um Enn vum Joer 2019 war, do wou nach all Mënsch konnt zesumme feieren. Ech hänken u mat engem alen Zitat, Eemol Zaldot, ëmmer Zaldot. Genau dat Engagement beweist, datt mir all grouss eng grouss Famill sinn an a schwéieren Zäiten zesummenhalen. Am Numm vum Fonds de secours de l'armée luxembourgeoise wëll ech an all den Acteure villmools Merci soen, déi zu dësem Owend bäigedroen hunn. Den AWACS, déi elo geschwënn hei Musek man, den Orchester Los Figaros, Guy an Mariette, d'Big Band vun der Militärmusek, déi eis opgewiermt huet, de Club Quadriga, An de Club CVM Steesel, déi als Restauratioun al Militärgefierer rëm hierstellen a jonk Leit do initiéieren sech ze bedeelegen. Den Textilveredeler, den Thierry hei, e jonke Pompjee vu mir, deen eis encadréiert, esou wéi all deene Fräiwëllegen, déi hei ronderëm stinn, mat hëllefen a mat gehollef hu bis haut, fir deen Dag hei opzestellen. Dat hieft d'Wichtegkeet ervir vun dësem Event a fir dat, firwat et ass. De Fonds de secours vun der Arméi steet elo säit zwee Joer en place an ass geduecht als éischte But fir eise Familljen, déi vum Leed getraff ginn a virun allem hire mannerjärege Kanner ënnert d'Äerm ze gräifen. Dës Hëllef bedéngt d'Opbauen an d'Opmaache vun engem Spuerbuch, dat si dann am Alter vun 18 Joer iwwerreecht kréien. Aktuell si 5 deeër Spuerbicher, déi ënnerhale ginn. Déi nach esou nobel Cause kann awer just opgehale ginn, opriicht gehale ginn, duerch esou Eventer an Engagementer wéi dat haut. Och eise Sponsoren, déi mer bei de Chrëschtbeemche gesat hunn, liebe Freunde aus Deutschland, die ihr mit teilgehabt habt, dass dies hier möglich ist, Sponsoren, bitte steht mal alle auf. Dir däerft opstoen, bitte, all déi Luxemburger. Da géif ech ufänke mat der Agence Alain Meisch vum Foyer, Dir kennt en, hei vis-à-vis vum Poussalon. Notaire Mireille Hames, dat ëmmer mat Rot an Dot zur Säit steet. Den Alles für Event Klinkhammer vun Tréier, déi eis gutt ënnert d'Äerm gegraff hunn. D'Mëllerefer Stuff hei, jiddweree kennt se. De Radio Péiteng on Air, vun Ufank u mat Häerz a Séil an allen Onden derbäi. Rtl. De Motorsport a Rettungsteam Lëtzebuerg, déi hei sënn, fir wann eppes géif geschéien, do stinn déi zwee, déi hunn och tatkräfteg mat ugepaakt. Net fir d'lescht ze vergiessen d'Gemeng Steesel, déi eis dee fantastesche Site hei zur Verfügung gestallt huet an, wéi mer d'Rechnung gefrot hu gesot hunn, fir déi dote Cause loosst et sinn. Merci, Här Buergermeeschter. Merci der Gemengeservicer, déi Freiden an Samschden hei opgeriicht hunn an och muar an iwwermuar ofriichten hëllefen. Ech géing awer allegueren, déi hei sinn, häerzlech wëllkomm heeschen bei Geleeënheet vun dëser Manifestatioun, déi mer nennen Salut au drapeau. Kléngt ganz militäresch fir een, deen an der Arméi war. Viru Méint huet den Toni bei mir virgesprach an der Gemeng an huet gefrot, fir hei eng Lokalitéit ze fannen, ze kréien, fir dee Spektakel vun haut Owend hei ze organiséieren. Ech konnt mer allerdéngs an deem Moment näischt ënnert deem, wat en sech virgeholl hat, virstellen. Leschte Méindeg ass en dann dunn mat enger Delegatioun bei mir op d'Gemeng komm an huet en Dossier presentéiert, dee ganz akribesch preparéiert war. An ech hu mir gesot, wann dat esou ofleeft, wéi en dat hei um Pabeier huet, da gëtt dat jo eppes Formidabeles. An dee Bewäis ass haut den Owend erbruecht. Wann dat do klappt, Dann ass dat eppes ganz Formidabeles, wat en do sech virgeholl fir ze organiséiert. De Programm, dee klappt och, de Programm, wéi en um Pabeier stoung, klappt mat deem, wat konkret hei ofleeft haut den Owend, ganz iwwereneen. Formidabele Sall, gutt amenagéiert, gutt dekoréiert, groussaarteg Stëmmung. Fir vill Leit, fir dës Aktioun, déi dat gestallt hunn, fir dat gestallt gëscht, déi Mataarbechter an och vill Leit, déi heihinner komm sinn haut den Owend. Aus dem Objet kënne mer erausliesen, deen huet e ganz besonnesche Charakter. En Dag, den Owend, dee sech dem soziale Rôle vun der Arméi uschléisst, dee Rôle, hëlleft verstäerken a weiderentwéckelen, an zwar den Erléis vun dëser ganzer Aktioun geet an e Fonds de secours, dee vum Syndicat professionnel de l'armée luxembourgeoise ageriicht ginn ass. Et geet also drëm, Persounen ze ënnerstëtzen, ze begleeden, ze hëllefen, déi an Nout gerode sinn, Nout, déi vun no oder méi wäit mat der Arméi ze dinn huet, sief et, sief se psychologescher, physescher oder finanzieller, materieller Natur. Ergo Interventiounen, déi e sensibele soziale Charakter hunn. An duerfir ass déi heiteg Aktioun luewenswäert. 7 Joer war e schrecklechen Dag. E jonke Mann, de Laurent Thommes, koum am Alter vun 22 Joer am Déngscht an der Arméi ëm d'Liewen. Bis deen Dag huet d'Mamm vum Laurent ëmmer gäre gesongen, well d'Musek e wichtegen Deel vu sengem Liewe war. An nach ëmmer ass. Duerch den tragesche Verloscht vum Laurent huet d'Mamm och en Deel vun der Musek misse lassloossen a wollt eigentlech net méi optrieden. Stand up and fight! Dat war de Laurent. A genee dat huet d'Mamm ugedriwwen, fir zesumme mat hirem Mann sech gemeinsam hire Wee ze sichen, fir kënne Schrëtt fir Schrëtt aus der Trauer an d'Hoffnung ze goen. Gemeinsam mat deem, wat vum Laurent an hinne weider lieft. D'Musek war genau dee richtege Medium, wou si déi Plaz fonnt huet, fir hir Gedanken an hir Gefiller. Esou ewéi hir Ängschten an hir Hoffnunge konnten zum Ausdrock ze bréngen. E Lidd als Botschaft un all déi, déi sech an enger ähnlecher Situatioun befannen. Der Mamm säin Häerzenswonsch, Laurent, ech wëll duerch meng Léift d'Hoffnung halen, dass mir eis eng Kéier erëmgesinn, geet den Owend an Erfëllung. Fir de Laurent, seng Mamm an hire Mann mam Lidd Eng Kéier komme mir zesummen. Eis all ass déi Zäit ze goen bestëmmt, et weess kee wéini se kënnt. Wéi e Blat gedroen vum Wand. Wann däi Blutt an den Oderen ufänkt ze fréien, well däin Häerz opgehal huet ze schloen an du erop bei d'Engele schwiefs. Du brauchs keng Angscht, looss dech einfach droen. Gëtt eppes no dem Liewen, du wäers gesinn. Eng Kéier komme mir zesummen, eng Kéier kucken ech vun uewen erof. Zu mengen alen Deeg leen ech mech zefridden nidder a maache fir all Zäit meng Aen dann zou. Alles wat hei bleift ass Erënnerung a scho lues gëtt et dir kloer, dass näischt méi ass wéi et wor. Ech hunn d'Hoffnung eis erëm ze gesinn, d'Kraaft vu mengem Häerz ze spieren. Fir weider ze liewen. Eng Kéier komme mir zesummen, eng Kéier kucken ech vun uewen erof. Zu mengen alen Deeg leen ech mech zefridden nidder. A maache fir all Zäit meng Aen dann zou. D'Liicht soll liichten bis an d'Éiwegkeet, als Erënnerung un deng Liewenszäit. An eng Kéier komme mir zesummen. Eng Kéier kucken ech vun uewen erof. Zu mengen alen Deeg leen ech mech zefridden nidder a maache fir all Zäit meng Aen dann zou. Zu mengen alen Deeg leen ech mech zefridden nidder a maache fir all Zäit meng Aen dann zou. Mir stinn hei beim Centre de Loisirs Norbert Melcher. Et ass spéit an der Nuecht an den éischte Salut au drapeau ass, jo, Geschicht kann ee soen, Tun Karpe. Jo, den Orchester Los Figaros mécht elo e klengen Ausklang vum Event. D'Leit schwätzen nach e bësse mateneen an ech ka soen, mir si grouss zefridden. Wéi ass d'Idee entstanen? Ech mengen, esou wéi ech dat matkritt hu, war et eng Heedewull vu Viraarbecht, déi geleescht ginn ass. Jo, d'Iddi ass u sech entstanen aus enger Diskussioun vun 3 Kollegen, déi op enger Terrass souzen. Do ass iwwer Conveniate geschwat ginn an dass et ëmmer traureg ass, dass ee versicht u Leit ze kommen, et fënnt ee keng Adressen, et sinn der, déi net äntweren, meeschtens ass et an der Woch, Leit hu keng Zäit. An du war einfach d'Iddi do, komm mir maachen emol eng Kéier eppes Grousses, Intergenerationelles, wou mer d'Leit aus alle Generatiounen zesummenhuelen, déi wëlle kommen, fir si erëmzegesinn. An dat ass eis gelongen a mir hunn eis einfach gesot, mir mussen dat Ganzt mat eppes encadréieren, flotter Musek, d'Insekten, déi mer haten, emotionale Momenter. A mir hu vun August 2018 un un deem Event hei geschafft. Mir hunn e strukturéiert, mir hunn em eng Linn ginn. Mir hunn De Krees vun de Leit, déi mat wollte schaffen, ass och ëmmer méi grouss ginn. Mir hu Sponsore gesicht, dat ass net einfach, mee si hunn alleguerte gesot, jo, do maache mir mat. D'Gemeng Steesel hu mer ugeschwat, wou den Här Buergermeeschter e grousst Ouer fir eis hat, och selwer Militär war, war bei der Artillerie fréier. An, jo, dunn hu mer de Centre de loisirs hei zur Verfügung gestallt kritt. Dorops hin hu mer eise ganz Konzept opgebaut. Ech mengen, dat war en éischt Experiment, wat gelongen ass. Wéi gesäit et aus fir d'nächst Joer? Si Pläng do? Also mir hate gesot, datt mer eis d'Hand drop ginn an dat heiten elo eng Kéier organiséieren. Mir hunn awer en Ustouss ginn, well e Jong do ass, deen d'Iddi opgegraff huet a sot, ech wëll d'nächst Joer eppes maachen. Mir wäerten dee Jong ënnerstëtzen andeems wou mer dohinner ginn an andeems wou mir him och Rotschléi ginn oder eis Mataarbecht ubidden, wann en Hëllef wëll. Ob Dann dat Joer drop, den Här Buergermeeschter vu Steesel huet eis drop ugeschwat, mir maachen elo hei den Debriefing, mir kucken, wéi kënne mer dat Ganzt ofschléissen an da mat neie Gemitter a vläit neien Iddien entsteet eppes net. Ech kann et haut nach net soen. Voilà, do konnte mer nach eng Kéier gesinn, wéi flott et ka sinn an wéi et och hoffentlech wäert an Zukunft dann erëm sinn. Fir haut soen ech Iech Merci fir d'Nokucken, wënschen Iech eng gutt Zäit a bleift gesond a mir gesinn eis an gutt 3 Wochen mat enger neier Emissioun erëm.